Maria. Ligo na. Let's go. Uy. Antukan-tukan man yun, oy. Masleep na yan, oy. Ligo na. Eh, pag sinasabing maligo, tulog-tulugan. Sleep na o ligo. Uy, inaantok yan, oy. Pag sinasabing maligo, oy. Wala na, tulog na. Si Summer. Tulog na talaga yan? Ay, hindi na yan maliligo. Summer ya? Ay, tulog na talaga. Uy, di na yan maliligo. Ay, tulog na talaga. Shush. Uy! Summer! Maligo na! Maligo na tayo. Uy! Bye-bye. Bye-bye na.